La force qui relève tout. Car pardonner n'est pas oublier. C'est choisir de reconstruire malgré tout. On croit que la force réside dans le poing qui frappe, dans la vengeance rapide, dans la porte que l'on claque fort, mais frapper est facile. N'importe quelle colère sait le faire. Pardonner exige une puissance que la rage ne connaîtra jamais. Il faut désarmer sa propre douleur pour tendre encore la main. Il faut choisir chaque matin de ne pas nourrir la blessure. C'est un combat silencieux, mené sans témoin, sans médaille visible. L'amour qui pardonne ne cède pas, il transcende la logique du conte. Il refuse l'équation simple, une faute pour une punition égale. Il ose l'excès inverse, donner plus que ce qui fut détruit. Les grands fleuves absorbent la boue sans jamais cesser d'avancer. Ils ne s'arrêtent pas pour juger ce qui trouble leur eau. Ainsi l'amour absorbe la faute sans que son cours ne se brise. Il continue, plus large, plus profond, malgré ce qu'il a traversé. Pardonner n'est pas dire que la blessure n'a jamais existé vraiment. C'est dire, je choisis de ne pas laisser la douleur régner, de ne pas la laisser dicter tout ce qui vient après elle. Les mystiques appelaient cela la grâce, l'immérité, la surabondante. Un don qui dépasse toute logique de justice mesurée et calculée. L'amour qui pardonne agit ainsi, comme une grâce descendue en nous, sans qu'on sache toujours d'où vient cette force qui relève tout. Elle vient peut-être de ceux qui en nous refusent de mourir, de cette part obstinée qui croit encore malgré toutes les preuves contraires. Pardonner n'est pas faiblesse, c'est la plus haute forme de courage. Celui qui construit là où il aurait été plus simple de détruire. Et cette force-là, patiente et douce, finit toujours par tout guérir.